Nang shaidaman ang nana bufurni theke na shungi tongmani. Tini finally ang nang bay kogma shashi nai. Ang nana tini WhatsApp online nukha. Abo ang hanya saiman ka je nang ano unblock hai kena hanai. Pansugo ang nang bo ang may kokro shana ni muchungjak na hanai. Hi. Ang nana text hai kya. Tofana nang sin khlai liya. Adogon ni pore nang sin khlai kya. Abo ni aglo nang kunu si reply liya. Ang wan suka nang busy ing kana hanai. Abo ni aglo ang teshan nono na shingi tongkha. Ang nono tewa sha text khai singka bahai tong hanai. Tofano nang to ano. Shiya shini liya. Sudu 2 mas. Sudu 2 mas simise parungko tabu khingke nangani number ponchi sini liya haida. Nang ba ang breakup ang mani 2 mas ka kuble tabuk ngke nangani number point sini liya. Ang ba kuni ako siya se cover haiga tong huzake tong bole ang ba wan sumo kalagai tong khena ang ba wan sokoi tong mani che jugde se kok salai finai agin haide he joto nang finai jotono thikangi thang finai jotono thikangi thang finai agin ni haike henai tesha ang nono mani thang finai tesha ang ni angi thang finai henai. Onik kabangaman sukmo tei imang nukmani rong jotono desha ketal engai ketal khe kethang angai faifika afano bo kisisa ek second hairo khenau se ang jewan sukmo nugi tongmani je imang ang ti ton mani abo jotono slai re baikha bo online tongmani at kasha offline ngi thangka bo ano tewasha block khai dikha ang afur shaiman kha ani no chalia ang tesha hurting fika ang desha dukho nang fika bo ano dewasha block khai refika tini bakam shunang kha kleno tini ven sajakan hana jurishna tini ven sajakan kha please like share komang hana ta pokdi tino tabun upula ani channel ai tong kha please kan subscribe kan ta pokdi hamba jatan kaham grong tong di